Hakhe Kaitor tei kaisa tekto rohorphikha, number 3 tekto ba plague, abo wngkha yongsa, gnats, yongsa. Abo chwng nuknai Exodus chapter 8, eba Lamrwma chapter 8 verse 16 ni simi 19. Hakhe o yongsa rohorma bisingtwi Kaitor haino hai tamo tekto rwna naikha eba tamo buisimo rwna naikha hwnmale, Egypt hani dhormo tei biswas twi haino hai phaidi tabuk chwng busilai uanw je Kaitorni mystery je rohoisyo jinis oro huijak kok tamo tongphi. Egypt hani borokrokni dhormo tei borokni biswas twi hinkhe borokni tei kaisa mwtai tongphiro. O mwtai wngkha nokhani Kaitor ba nokhani mwtai. Nokhani mwtai, bono sao borok Hathor hwnwi. Hathor wngkha tei kaisa mwtaijwk, bono sky goddess hinwi sao, eba khe nokhayungni mwtaijwk. Hakhe o yongsa rohorwi Egypt ha gwnangwi nogo, mayo, kheto-o kunu jaga phano kwrwi abai kwrwi kha, yongsa kuksa bai aswk khe jala rwjak kha. Borokrok tekto manjagwi thamchi tungnani simi se tongsio, aboswk khe jala wngkha. Hakhe tabuk borok jalokjak kha o yongsa rohormani bisingtwi. Kaitor bwthaiya, Kaitor jala simi rohorwi tono, jalogwi simi tono. Hakhe borok tekto nangjagwi Israelrokno kwlaisa khe thangsidi hinwi kari rohornani. Eba o tekto phwnangjakmao haino hai chenmani nukjak kha je borokni mwtai Hathor. Hathor wngkha o nokhayungni mwtaijwk. O nokhayungni tolao joto yongsa kuksa tongmani bebakno bini control-o se. Phiyaba tabuk bo control khlai maliya o yongsarokno. Bo chenkha, borokni mwtai chenkha, borok suri laikha borokni mwtaino, diyai kha borokni mwtaino, phiyaba chen baikha. Hakhe omo bai Kaitor phunukna naio je nwng jeswk norokni mwtaino ringdi, ani thani kichu ya. Hakhe tabuk Egypt hani raja Pharaoh Musini thani haini hai tekto nangjagwi sakha, "Ei Musi, nini obono rosa sidi, sadi nini Kaitorno rosa sidi, ang jala wngkha." Hakhe Musi Kaitorni thani phai koi khe Kaitor abono haini hai rosa kha. Phiya Egypt hani raja Pharaoh haini hai bwkha kwrak khe nakha, bo sakha, "Ang aswk kwlaisa khe rohorwi manglak. Ang Israelrokno ani ha yakarwi thangnani riya." Hakhe Musi kapjak kha Kaitorni thani, "O Kaitor, Pharaoh le hai se sai tong kha, tak tam khlainai." Kaitor sa, "Ta uanadi, tei kaisa tekto ang rohornai." Hakhe number 4 tekto rohorna nang kha Kaitor. Abo rohorna nangmani karon wngkha Pharaohni bwkha ragwi tongmani, bo gosi wngmani karon, Israelrokno phiyogwi rohornani gosiyani karonwi Kaitor tei kaisa tekto ma rwkha, number 4 tekto. Hakhe number 4 tekto tamo? Abo wngkha thampuima eba flies, thampuima. Abo chwng nuknai Lamrwma eba Exodus chapter 8 verse 20 ni simi 32. Hakhe o tekto, je number 4 tekto, flies eba thampuima rohormani, obo khe tamo? Thampuima rohorwi Egypt ha gwnangwi borokno, Pharaohno tei bini joto projarokno kosto rwmani. Ha gwnangwi, Egypt ha gwnangwi thampuima brung brung nogo, thumao, ganti nogo, twio, kunu khlainani lama kwrwi kha, mai chawi suk kwrwi kha, mamui songwi suk kwrwi kha, samung khlai suk kwrwi kha borokrokni. Thampuima borokni rajbario Egypt ha gwnangwi brung brung. Hakhe omo bai borokni kusu to wngya, kebo thwiya. Tamo khe borok belai tekto o ma tongkha, belai jala nangjagwi ma tongkha. Hakhe omo bai Kaitor tamo khlaina nai, tamo phunukna nai? Omo to kaisa chikonsa samung se bini bagwi. Omo kichu ya borok bagwi. Phiya borok bagwi obo belai no somosya hwnkhe Pharaoh bo seng twi, da twi, tir badukhung twi o thampuirok bai choba khlai maya. Abo twi manwi obo. To o jaga o no chwng buji mano je Kaitor chikonsa manwi no no use khlaiwi samungo thepawi borokno abo swk khe tekto rwui borokni tongmungno swlainani bagwi lama swnamwi mano. Hakhe tabuk chwng oro tei kaisa haini hai je mystery tamo, huijak jinis tamo, abono busilai uanw. Egypt hani borokrokni Pharaoni dhormoni biswas eba poitoni tei kaisa mwtai hwnkhe no Shu hwnwi. Shu hwnwi je kaisa mwtai, borokni poitoni mote bo wngkha nobarni mwtai. Nobarni mwtai, air god, god of the air. O nobarni mwtai, mane no bo sak se nobar, o Shu. Tei o nobarni under o ba nobarni bisingo joto bini control o tongo. Obo se borokni biswas. Phiya ba tamo wngkha tabuk? Thampuima burung burung borokni ha gwnangwi kupulung. Borokni o nobar mwtai borokno mwthagwi manliya birimani yakni. Ijip ha gwnangwi biri lainai, pung lainai, nok guriwi, kheto guriwi, nokbrai babrai, rajbari gwnangwi guriwi, ganti nok wngthung, thuma nok wngthung, office nok wngthung, joto jaga kupulung. Abo bai borok tong kesebo kwlaikha, kintu borokni mwtai mungsa khlai manliya. Kunu solution tubui manliya borokni mwtai su. Haikhe bo haino chen khua o thampuima ni yagono. Kaitor bai to onek hachalo siko. Thampuima baino borok chenwi tongkha, borok lengwi tongkha. Hakhe Ijip hani raja Pharaoh haino hai Musino koi khua, "Ai Musi, omono tlang bai sidi, rosa bai sidi, jala wngkha, tlangni nini borokno." Phiya jephuru Musi Kaitorno saui haino hai o tektono bo rosakha. Pharaoh haino kwrak, bwkha kwrak swngwi thangkha, pherisi thangkha bo, "Ang rohorya. Abo se kwlaisa da? Ang Israel rokno ani hani phiyogwi rohorya." Hakhe Musi Kaitorni thani kapkha, Kaitor, Pharaoh haino hai bwkha kwrak swngkha. Kaitor sakha, "Ta uanadi, ang tei kaisa plague eba tekto rohornai." Hakhe number 5 tekto Kaitor haino hai rohorna nangkha. Hakhe number 5 tekto tamo? Abo wngkhe mal matarokno bwtharmani. Ijip hani joto mal matarokno Kaitor bwthar rwkha. Abo chwng nuknai Lamrwma eba Exodus chapter 9 verse 1 ni simi 7. Hakhe tabuk Ijip hani mal mata thwimao Pharaoni tamo khoti wngkha ba? Pharaoni hani borokrokni, Ijip hani projarokni tamo khoti wngkha ba? Ao khoti obosoi wngkha. Karon mal mata kwrwikha, phosol wngliya, pun tok thwibaikha, musuk, misip, kwbangma je mal mata borok pusio thwibaikha, bolongni wngthung, nokni wngthung. Hakhe omo to belai bipod Ijip hani borokrokni bagwi, Pharaoni bagwi. Abo bahai khe wngwi chanai ba? Boni bagwi borok o mal matano kiphilwi man nango. Hakhe tabuk oro tei kaisa haino hai mystery kok phai sokphai phiro je, phola twi buchijaknai kok phai sokphai phiro je, Ijip hani borokrok biswas khlaimani, poito khlaimani tei kaisa mwtai wngkha Apis hwnwi. O Apis mwtai wngkha borokni biswasni mote Hathorni sajla, Hathorni bwsala. Je chwng oboni swkango khwnalai phaimani je Hathor, o nokhayungni mwtaijwk hwnwi. Bini bwsala wngkha Apis. Apis tamni mwtai? Tam phan tong bini yago? Apisni yago phan tongo, abo wngkha fertility. Fertility mane no produce khlainani phan, achai rwnani phan, mwthangnani phan, tornani phan. To abo hai phan, tei bini chehra wngkha misip mwkhang hai chehra. To o phan gwnang Apis sudano tabuk Ijip hao mal mata thwi sogwi tongmani o mal matano bachini manliya. Ijip hani borokrok bo suri laikhana borokni mwtaino, eba kichu khlai manliya. Hakhe Kaitorni yago haino hai borokni tei kaisa mwtaini phan bo chenkha. Hakhe Pharaoh chenkhua, Ijip ha chenkhua, tabuk Kaitorni phan kotor khe nukjak phikua o gotonani bisingtwi bo. Hakhe tabuk o gotona gotimani pore Pharaoh haino hai norom wngkhua, Musino sakhua, "Tlangsidi, tlangsidi, nini borokno tlangsidi, mwthaksidi o samung." Haino hai Kaitor mwthakhua, phiyaba Pharaoh haino hai bwkha rakhua, "Ihi, ang Israelrokno rohor glak." Hakhe Musi Kaitorni thani kapkhua, haino hai, tei Kaitor tei kaisa tekto rohorkhua.